Үтөкүндөн күндү көрөшүбүз сахатил бенетигер аз шеттер берини сагылыбыт. Аз уанна страховкалахын туғынан интерегіне чақчылар балар. Окуду Британия сорналыға, кулинарная сорналыға. Бу амтаны билер органларын страховкалабыт. Олықтоқ қатшыннан 200 биллион тенче фунт. Бу бейе қатшыбытынан 105 миллион етен. Өскөтін кене бу амтаны әйге тарамтан бітен сөпке амтанын білбәппенден дакасты. Түгенігер кене бу страховкатын хуматыттан 91% ола бетер 103 миллионы долар кықтақ. Интерегіне чақчылар. Онтон бүгін ийген турамбыт биһиге страховка туһуна эмеси иликесетиахпит манеха биха сахамит страх страховой компания медицинское өңөнүтерии отделин халаачта Антон Николаевна Григорьева жүтер Антон Николаевна жүтөкүнде бастан турантта ийгентин бу олох өгүм үлагар биха биренен булан кәрен жүтабыккар мактана бул оннөттөн кәрен хер анды та кәрен аттар күндөрүнө калды. Рыбный пирог тин хэп тэ. То есть билигин хама тол жахталлар бир ахни кемеге рас астанар кемнери. Олгин билигин балконду улланыры. Балык ин уже иренери. Аха олгин ол балыгы биги быгырына да тэттен рыбный пирог оропт. Да, бетэ биги балык то хайуе бит тур. Уже ирен уже белем растанан бу маны балла ана туттан омул балык. Булун мора балыгы. Эмис маны балла бартын ан бастан билем нирге балла аны кагын ин расты быт, оңоготтан ара быт, бартын туңына рефиле ден ара быт. Тестетин оро. Эн ол мен тестетин оро аркен мер бахалыста лугун билем дебит. Биге слой-слой ура быт септе. Мен тестетин оро бун ол кентен болла аны тесте үлгер риску токпут, аңарын. Кратык чараскына онтон балыгын ол балык үлгерже тох бар ди тох бутун амдан нах лук бутун укроп бутун тус бутун перис бутун нокуда онтон деми ристен барын бирет онтон кос кос барын аха жан бир нача тестет жан вакча көрөт бир балык тактыр ала биле хама өлөбөт да аха онтон антонина лук бутун хап харгана бүгүнү ото мен жиңе Хочу надо бы понять. Очкала жанр обычно это вот так. Очки не умею лук туга а где берели вети. Да, мы бы где-то бир стакан курдук юткутту. Он стакан ангара масары токутту. Он на бурдук крыток букку я бы. Барта суралдарын курдук. О, сен бу ахвасты бите бие хто хебе дими надо. Ну, ортотнан где-то бир час курдук надо. Бу тесте бер. Так, амбастан тугун кутабын. Смытын. Мене лугун кубикти бар бунда. Туах, уах, наха кубикти бол батах, ари да ана чараскна, онна бу инни кухунунан бу никер банки бия. Эй, бу менде кундур менде кте. Табын бу тесте бер икки сымыт кутам. Билерин куту бу то сахамит стартин кампания таха хайлигер бу бекки ген хуа бу мин. Амастан бу кампания кете бисси бу кимден. О, нине тон страховка дете не бибедетин бу лади. Да. Он тон жай мискаре бидо, кахасула дану дуэпен рахати. Тохон. Тоған бес жылдарда. Биыл биыл компаниям тоже, ага, күлбе бес жылын бұл ұнылып бұл күлбе ол хылын рәтті жәбі хиқа оқ күйі қарай құмаға қалар тұттадылар. Сахамет сақтен оны тоқ толы біле олық тұқ бары құғағаныттан бары дұттан қарсыға баққын де. Алған барылан тұттарын кәсіптер ұттан ол ұнды күлі тағылын наға де. Да. Жә күн бүйін қайдан жүлі аңдар ауды. Бейі білген болла ана компания өтігер хақа ерінгер ағуын бес бірігін олықты ақтырын бартын ұлан ұрыбыз, застрахованы дәр бейі қабалдыр. Қайрегер маңына регионалыны соғытық страхова компания болады. Олегіні, өті бейіні өжонды ұрылқаттан деп білелілер. Үксінде тұқтарға қотғыл ұстарынан, онына қанына бағарар бейіге представителер бұт балдар, уполномочыны представителер. Олар бұтын болдағаны, бігі бәрі қатшын олар болдақ бітші бәтті. Олар бәтіп кейі полиғын олары күнлағаны, қотығыл ұстың бұд екі кәлбет, бартығын местетер олады бұл ұстарын. Страховой представителер балдыр, қасылу сайы, маңы қоракы бола поликлиникалар қолыр олар, кенер болдағаны информационны тұқ құрдық берелер бартын, өті бұғаран, қаян берелер. Кейі, ну, ең раз бопорыстар дақ болдайыз. Ол бопорыстарығар болдағаны қолыр страховой представителер әрекелбекке, бәді қолыр сайы сайтынан да келен сөп. Білген қолыр барта электрон болып бар тәді. Өті білген бұл онлайн олақ кейді. Да. Олен ол тоқа сайтқа келен шөй байды біле бәен тоқын ақын сол күн әбетер боланы полиғын өмірін сұрыян. Өтчауынан не яғд ақан келер, страховый представитель әйені кім боларын, телефонна, олының телефоннаңын тоқ бар, әндерхеді бұл құрысқын барның лықын сөп. Бұл ұлықпын олақ күр байтым, өтті
Ата хин ичүгэн нормально. Хин бастыга дээ. Ана мен бит естевин жоңроп болда дээ. Та мен тугун басымыгытын, содатын, тугун бартын куттун бу куйдум, аны билим бурдугун кутабыз. Тэр багы таны бурдугун. Ата бурдугун болланы билит тесте төһө хою боларынан дебе курду. Бияны хою тесте болот. Бияны хою тесте болот. Биги болланы онна билим аны раскатывай дебе болда. Этени дебет. Мен биле бинен болса хамесра компанияга Тосын бары булгучулах страховкалаган уна багат түнө. Ол булгучулах тен атында ден болланы холубура. Эн поликлиника барангын тух бар, услугалы медицинского поликлиника бар, услугалар барынлаган. Онтон эби эбетер болланы высокотехнологичный ден болар. Хепте онлук тухтары биги багат түнө страховкалы бит. Онлук тун хим багалах эбек болот. Багалахтар хим баллар, онда биги программалар бит арас. Тоха он биеха үксүн эми иностранцы келелер, то есть иностранные граждане. Кинер болдан эти эми поликлиникаларга эм баралдаргар, оголорун, бедерин көрдөрөлдөргөр, ал биеге полистер бүтүн атлагандар онда тохтулдар. Поликлиника баралдар. Хеп страховой компаниялар үксө программалар бий курдук. Хеп те огудан баран кимерече ал тохара ари аби атына кыйын курдук. Хеп аны бүтө биене болдана тох Чуть-чуть биттен биге тох, чуть ба программалах бит, восстановительное лечение ден, то есть атындык эттеха болады санаторный курортный лечение ден. Да, кихим аннык биле, оруны билеген холор эти коронавирусы ингенеттен. Жыбыттарга эн холовра, эти хоғыру бараннар бейлерин реабилитацияланан келелер дебе күрдік еп. Ата тұқтығыт тағынға социальный вычетен алады. Да, социальный вычеттен алалар. Манна боллаан эти социальный налоговый вычетка боллааны кехи хас биддеки хылга сүйсүлбе тыгынчегинен туттуун сеп. Ол социальный вычетка эти добровольный страхование полиге мекирер. Олихин боллааны холбары бигитте эти жоннор туханалар болбат да. Эти полис атлахан бараннар холбары кендер Все путевка на дала говорю, хэп санаторный курорт лечения барахтар девот да, ол он бардахтарна, ол тугун путевка полин сын это барда как лечение барар хэп, олин он кинер холвора полин гейн, ол полин была на сын это бьюн тынча была, он из бурган тынер яхтын сеп. Он барда не тета налоговый нюнге. Да, налоговый нюнге кире, он холвор был хайнду, бок юн дугинья мы полахтарна кинер эгил. Хүлбекке хылга келеннер 3 НДФЛ толоролор. Онна полистары оригинал, квитанция та. Онна беге лицензия бутын сайттан алалар. Онна ол тухтарын 3 НДФЛ-ларын толоролор береллер. Отчауна кенерге ол 13 бірген төптері төнінер. Онны әме тухтақ, да. Біле тәргерлі үтүй-үтүй энергия деген. Да, онны көрді. Тоомит баристаға түтін көрхәтік болады, мән бәйін ақпарат нек. Бағаттынан страховкаларынығы менің баристаға түтін көрі құрады. Отан түйін әйін бір қая бағатырлықтағы төбі қолып бәйбіті дәрілікті бітілген көрді қажа үләйті бір тұрғыр көрі құрады болады. Мән ақпараттан әйі қадағаны төхәдіттің бұл суыт, ұчуыт, бүйгер Да, биха воллана бебит, ну, компания вот все, урутур катон, то мин вообще компания уже лебит, был у нас со слова бат. Он эдер хастар кинбит. Олим воллана, бри миха бебер то то курдук болар боллай, родной компания болар боллай, же хеп. Олим бебер. Караман не гитам бар курдук боллай. То он ну курдук, мин икатинчу исалах то не дивно, на. Вот. Онна бәйбіт бігі кампания өтір болдағаны әдір чаттарин әлбәқтер, онна қадыр бары хен чуға соғыстығы наға сполчуны байды көлелі біз. Вот, олген оннық маңнықты бірағыниктар бұй, деген барыта қадыр көхті ақпайты баралдар, онна шөй ба әделі ақпыт, организационный методический әдел дейін. Он тукалар бы теми эти и тети не мюлели хеллер. Он эти аспект собой был лахаби его компания хүтбеби сахту бута, бидей дав бут. Вот эти пандемии на невестен улахан тухтана биде терехни им болба та. Тесте бидин тух гнагарду бут, икки гнагарду бутер бахеп. Бире болла на аллар эттюр барар, бире юхе эттюр барар. Балык каханда аны үшуе балык элбе ашуе, балык каханда аяқ болба тет. Вот, и негнан был, а был рым был хюльба хылга, юбилей бит еще байта гылды бит. Он только это барта мероприятие, барта онлайн бар бута. Онлайн, он но кюрэхтегелер конкурс тарин был бит тар. Он но то бу
мен конкурска кеттамын араган дегенде. То баставатым. Ага. То мен бу хаятлы бала гари кырды касты дилерде олган ашык болбадак пен. Күннәга алып панер берген деп күрдүм. Вот. Ошо мен ахбар хекатер тон биремен ахты ки ага яга бола. Асасты ге биремен ах. Онду курдук ага. Үгүстерлерге не кулу бир болар болот, тен билген турар. Компанияда ага ягсан ах лехтек бодак болот. Ох, болды. Бигенде республика дүнен барытыгар улустарга барытыгар представительдер дахкыт, уполномоченный представительдер баллар. Онна тоха улахан эти кораттарга, промышленный кораттар бүтүр мирнеге, Нюрнберга филиал лахпыт, икки филиал онна Магаданга сибиреме филиал лахпыт. Онна Магадан облага гарем юлилибит. Бир опыт на улахан гыммаппыт, кроховскын япыт сетте. Ох, бутун колбан. Ох, бутун колбан. Кас төһө температура турарым. А, сүз аугаңа турарым. Onu ortotur uğrabın, he? Manlık uğrabın. Ergamen de tuhte tergevedim. Tuhte tergen bu beyte ama sarılak bulan nasıl staçı da hoş. Ben bana tiyasetim benim ne durum, en bana balığın, ay balık inliğine ise rispetin uğrabın. Kanın kınavın du çarası. Arı da çarası olsun kınavın. Bir çöy baytı tüleli hamsı hıcabıt, hadi obıtnan bollağın o. Bir polis tarbıtın tuha, bana sakayrı garatı dımıska diye hıcabıtı. Bir hıge tuan Улелеве поламыт биһи постоянный клиенттер дахпыт. Биһи тох бидди киһненере болбакка, телетелер кытта мөлелеве бит догла төрсе бит именно дымыска. Вот оно улахан интернеттер биһи хабаллар, уру туркаттан үлелеге телетелер мия баллар, хастыгылларын. Оло на тох условия на хабар телеттен. Телеттага мен налоговый льгот алах. Холор эти биһи тип болбат, бидилен ки хабаллана социальный налоговый вычет алар бот теди. Онтон Телетелерге боллагана ол бир договордаспут суммалары налогунан кенегене туактан хаябат. Ну, человек не облагается деп көрөт. Телетелерге хас бидүлөттерге бидди полис оңотторок тренсеп. Олон но окулдору үлөттер боллагана хайыллар. Тобохор. Анда практика тер туктен бары битти. Телетте аксанна жөнгөн эместер кап калган хепти. Да, да, аны курдук. Калын болду хепти. Ани да анда нормально чуй. Үләһеттәрен биһинән черес туынан оңортороқтан сеп. Медас мотор оңортороқтан сеп. Бу үләһеттәр боллагына холобра направление на онно манна соғыру барын әмтен яқтарын сөп ең болды әдетті. Оны бігіге именно ДМСқа, бұл жоқ үске рейгер бол баққа, Россия үдіне қолы Москваға, Санкт-Петербурға, Новосибирскайға, Иркутскайға бар лечебный учреждениелер кітті договорда ақпыт. Олымны бігіме ол застрахованы әдір бұдан, оны ұйталан әмтен әмтенде обследование ұйтар бұд. Так, аны бұл үлдігер бігі тоқ бұтын ұрап бұд балық бұтын. Кихи аяғар ұғымлар күн. Ай, құтын өріптен кәлі бүтіші, бағылығы бірең бігеге де бұғарамыз. Анаршы менегіз бірок болықта. Бұғады бұл ағағыз қалы бұд, бейнен болдағын әнті кәдір күн ұғырын берен. Үші бұл көрдері қа бұл, бабыстығыр бартын тәрге әті бүт. Кесте бүл бөрі істі ағыты. Бұл үлді бүтер үші байтық тоқту бұд. Туыс ту бұд. Туғынам әтуақ балығын туға қоқ. Әрде балығын туыс туға қоқ. Просто марин үлді күт, просто наға соға тақта болды. Әді олығын бейі бі кәннеке ұрар бұдыға. Онында біреген бұл перес күтін бері бүт. Амекарға. Бұл сауат бол батақ, өлеген оның маңын құтығыз. Лұқтың оның маңынық тамалатан кебе хабит. Нағын бақы лұқты жәнің бұл бата бітті? Нағын бақы ұр баққын. Ото бартан ғал лұқты бола алы бітті. Ол бір дүнен халғы етіндік ерейі хабан кебе хаб. Жәттен ұрдық туық астары астығына тұрған ентәңіне? Онда мені өксін туақ болар. Салаттырың ұрол, онында бұрдық астыры өбілен астығын ұрдық бұдар. Экзотическай бүлілерден астығын? Оқ, онды қолы астығын оқ. Онам саяқ әнірі. Мана астығым әте ден олық? Ото білген туаққа инстаграмына, интернетка рецепт өте бар бол бат, тәде өлігін болдағаны кейі еңнебекке туғы сияқын бағарынғын, онтың көрінгін, туғы бар кей астың сөп. Үрікі күрді бол батақ, ұрыд мен өйдіңін мамам бігі қырар тақпытына, дәй қағыққа, журналға біле рецепттер тақалдар батты. Олонан деп үреске бәді туақта әтшекір. Күрген олар, оны бәді библиотекар еделі ақ болын. Кенен ар, оны жай қағыққы туар ентерігіне тағаса да барын ол күрген туақта мүннен әтші. Жәп болын, әрейді манан тамалат әрі? Әрейді манан тамалат әрі?
Оны мантыка бүтін қыраты, қарида жарысты күйеққа. Да. Қатауға бардың маң құртты. Білеген туға размера өпті бәйеқтәк, кені маңы кейрен баран бүрі өқтәк болды әйжі бітті. Олы хен болды аны. Бүйе размерын маңы қыраты көрен тұрамыд. Тағатан беріп. Оны маңы ұран кебейбіт, үрдігер. Антонина кажи чакчалагат бахта астабы таңга бит. Вот. Бу көрөттөн би хеже балык бутун бенне мет листерми тумаламыт уву куттубут берестете бит. Онуттан тестенден бетин бетигер бу сыгарын бүрүен барамыт билеген би хекелине сүйүс агылган карады сылы бут ок бутугар атарых бут. Бунду кытына бүккенен мен хаян бетте хабеде ойуланар докурдук аны фыстыгынды берели. Аны бу мантыга бутун үрдүнөн беге тохтубут те сымыт саха кайна одон беребит. Аны ол эннене бу мантык таратык аха тохтубут. Бүккенен аны түбүт кене бола тестете үрлүбетин ден. Оны манда үчүр байтыгалангын кытыттан сагылдын эбит ортуктан сагылдын барды мандык сыбыйбы. Бу оромарымы бийген охо ортогу тугере тигер алам бу туган келген. Бие балык бөрөк бит охо килде билген бийге кесерге ана топта бу барабыт ал кайтан кесек бит бийгенин бийге бу. Эдегу дөрекамы бәтіл гәндік түміктәріне әйгі сақатыр вентер ашеттер беріні көріғот, тантанген салғыда білген бігі туғастан көрдір өте. Бігі бұлланы білген салат, авашны өңір ұқпыт. Ол салапытыр бұлланы пекинская капуста бар болуға, перес, күхілі сахаққая, оғырсы, помидоры чери, онын лук. Заправкатыр бұлланы зелен күт ұқпыт, оны күнжут, и тугар масата була күнжутная масла болуға. Вот, вот. Эмне тен үгес бүтүн. Эн үгес бүтүн аны. Үгүдө болар бүтүн. Лук буну лабын. Иде лукум боллана тохту аңардыгын. Аңардан барынган. Мен то соломкай курду болам. Кут бихене барта мантага бу соломкай бүлдүгө. Мен бу пекинская капустаны бүгөбүн. Мантакан боллана тон тохос болар. Аха, бедөң бол бакка харидан курдук. Өрекана барак бүтүн нети бөрөк бүтүн астыгын шүбөт эткин де уруттан ийен. Бөрөк ээ Salah, birogu bu harargar. Demiş tajen hok kareye görürü dedi. İnden diye bir çetun bu oğa haskın hanan lekka. Kanna oğa sahana haskutay, dönüm, kimnağı. Ota min benim türe bitirim yöhebülü bolır, batulu. Ağam bollarını beyti yöhebülükten batuluktan dörtte. İyem bollarını ölü yokma, kılla harbollaydı. Oli hem bollarını da canım Әл бәсірге көхін өлелән олар бұттара. Бүйе бары жекерге мете өтірдіе біт. Оны бары атын атын сірге түрі өбіміз. Елдерді әк біт. Мен бар апанан өйе білі болу тұлғытты көр. Әжейін боллағын өлі өңі, обайын болы алданға. Ағам боллағын ол біле туақ ұрып Красноярска партийна школыны бітер біте. Олеген боллағын кені партия қанына ұйтардан, онына үлелән көр біте. Осколада директорінен, райкомда хекеретәдерінен, инспекторынан, инструкторынан үлелән көр біте. Ән қаға соғы боламын ады? Мен бен боллағын үхі соғы боламын. Икі қыз, икі ол боламын. Ұлғамыт қыз. Мен бұл боллағын туғы пере қырбан Демин биле өрүй боларын күдді биле лук бұттан рух. Ачыгын қаргығы оқ боламын ол біле. Ухар бахан астан әрәбіт. Үттен чақшы даған үттен кейі оға сағығыр ордық үттен керен аддар. Оға астарға жа әміскі асты өремек біттен кепсі әтшілер. Мені боллағына, мен олық қырағы жамын олағанның көпші ас аста бар еді. Студенты деген барамын. Жаңа хатырым деген білінгер астырет. Олеген боллағына ұрыт біле осқола өріне жан беге сайлыққа бірге өрен біт олар бұңқытта барамын өле ереті біт. Осқола жаттын беге бары сайлыққа өле ереті біт. Оны мен Лена деген жөгелі айтым. Кені мен қаан бастан үйтанынан білінің орғы өреп біте. Олынтың да нар мен хатырымыре білінгер деген бол біті. Оны ұрық қырағын мағыр бігені нар қораққаманы кереәтші тақатшы. Қыралыр бір аппынан біге қырауы құлдайды. Әжейім ұбайым ұжы туақ өреққайым бар бұттарын кәнеттен. Икке қаллақ бұтына мағыман меген өре туақ маңына қағы ұңыры өрепті.
Нар мамам барданы, нар маны хаан урочып. Улин окенете маны хаан улохочып диге хөбрелеттин иреттин. Ахара хен кебин. Ахара хен кебис. Атожа хаан бастан хобур мандык. Олох усту бүлүдө да бедер кимнәр бары життин гөрөн баран улак каханда ставада бүлүдөн ген онду кебелте барды. Аан бастан же мен туах урут Кырхарта хабер эскестерге көкөрдө маамасты бенен көрдө фана хазар хам бахчы ханы ретин. Потому что бириген болланы те дорогалар эм барда туакчы түрген тахар. Урут болланы бер эскестер болдыра жол аппарата тахар мама гене олок бардын туак хаян элдеттен орон ин жигурдык улда бер эскестер ачылары бу. Эбехет ахытытын беремдер болаты. Olin ambastan birimin bereskinin daha da rakın kurdu hani ritim bollaydı. Bereske stabdım. Ondan patte hani etenge hatta şöyle bitti. Türkiye'nin tabulları. Türkiye'nin tabulları bitti. Olanı bütünen baramın min okula kendinden sırada doğka Sakhan Üniversitesi'ye gider. Omuktalıga gider. Omuktalı fakültesinden biter bitti. Ото то ол хайсхана барбады. Ото урут болланы бие ха өтө оскола берине хаттака барда тохун то бул. Билериңе бираз учултал деп бүтте де атын тоох деп коогун курдук. Эн Миша тип ерескенеттен бул помидор хаяр хеп тен болсун улдум. Вот олихин болланы үйрөхмен битирет мандан тоох жокускайга келбедим. Мен жиңе болланы бен багаханабынан тоох медицинское училище, урт мед училище, нет, это блин колледж был, да, это он на деньги, он ну тен, она на кет бедиме, направление у на нигин, он у меня кора кахджан, то хабли убаем анкта, убаем рон, осул юрам битер битер, он мигин те хергеля кахджартылар, хергеля көрөм барам на ха астандым, же манна то улхан байжелер, да, инди в курдуки, ну убаем улан мигин салаясте, то хал омоктолун факультетлер кидди. Инди менен онду кире алды. Қатын аға жүрді қол күтіп табылдан қалды? Ола барды қол күтіп, аға. Бітерен барамын осколаға үшітауын өлелі кеттіпті. Туаққа аң бастан университет кәнеттен туаққа ұл салданға өлелі әбетін. Әлігінден мала комплектін школа бар еді. Оны бігі үнілдәлерім хаған оны Анна Димитриевнаден оскола директор өлелі әбеті. Әлігін. Мала комплектная школа была, усере класс тагат. Мен была на бирю төрт класс тагат. Оланда же университет кенте тиер бер. Мен ому керетолым бирем дихана там дивот. Онда тиен барамын туах математика нери бербедим, музыка нери бербедим. Онна бдем төрт класс предметин үксүн бартын биремин. Инде гана хата онда бир сыл үлелетим. Бир сыл үлелем барамын манна то коракка кийбидим. Қорақы келеммен, оғағаны өпше туақ үйле дағана аяқ әді. Оны маң үйле де атағын барамын, емейін бір ұшуталды бар бұл. Үлі өхмәға ұшуталды абытым, қылла қарыды. Ол оны ұшуталды жәмін туаққа Санкт-Петербурға университетіға, факультет менеджмент оны психолог өреғар ұйыппыттары. Үлі өхмәдәға районной управление образования направлениетінен оны барамын бір сыл үйерінен кәлбетім. Ол кенттен кәлеммен туаққа центр занятости психологын өлелеветім. Вот. Онтон әбеске қатат дейін қалды? Онтон. Медстрахование. Онтон қандары. Премьерті медицина колледжер барайық. Медицина халатыгар дәрдәр бойын олақ. Онны құрды кебет. Қандар хем бір онны әргелден кәлдім. Иннеген аммын туаққа ол 2-3 үйсіл лаға саға мистраға кәлдәрінші. Ол хаған әте Ломоносова 45 автовазал аттыр балдар әргі офистары. Онны өлелеветті. Онны мен амбастан кәліп бір әте туаққа обязательно медицинска страхование өлелеті әмді бақты. Итинник бәйтінен бұхеп болар. Бұхеп болар, да? Бұхеп болар, ағайны бұл, аңарды-ңарды бұраған. Сахамет страха үлелі әбетім дейін, меға, ну, бәбір чугасты бұғылақ, онына мен страхавшы бұғын үлелі әдем, үлелі әкеддемдіш. Олеген болданы жону әргені күтті кепсетіге, тәліктелері күтті, хем бір жону күтті үлелігін болдайды. Онтықан мен бір еті екі сабырзаланием әмек Онна хем бир конфликтный ситуациялар доктор кытта эм болачылар. Иген разжондор келелер бола полисала. Кимере туунан эре холора хем бир тоох астыматык түгендери бар болуун се бигенде бир курду кийин. Вот ол бир тоох хем бир тикки сүрөм көмөспөтө дегенин. Кытынча алты халыктан бөтө болгучулар страхование деген көспөтү. Э тоох багатны страховканы өттүгөр көстөмдү. Добровольное медицинское страхование. Олонтол бул кемне лом нүкүлеге чыгып. Биги болгон эти вообще компания бит
Jongo, cugas tihan ibun, bihigi site putegar dana iti Instagram bilin satsane si tergenimi toh debit strain salah put Instagram ngau постоянно informasi non tuh nimi lah kohep, подписывай сегенен. Вот сайт када кирен гети беагат, эми интернет гирбо просто гутеми бири хатын сөп, онна бири сайт тер кирен гет ол мине питим курдук страховой представитель гетин, бири хатын сөп кими боларын, онна полис гутын номерин эми обычно хороктор бири уннан ке бери берет. Полистер онна манны жабараларга аренди курдук ин, батта. Олин онна сайт ке кирен гет эги беагат, акытын сол гутын төрөбү сол гутын хурда хатна, онна полис гутын номери тахан келер. Кол страховой представительдер бету бири застрахованы дер бутыр бар төркөмөлөлөр, попростары бартын кине баарса хат Вот, онан оттон жондор механыр бар, туох бейттен үчөй көмөнү алалар. Өтө туох информационный өттүгөр. Юридическая защита не бар, защита прав застрахованных тен не отдел лапот, отдел защиты прав застрахованных. Эти холоры бул бучула хара өттүгөр бул бакка, эти нүрө дирбинен эми эти добровольное медицинское страхование, эми онук же бегеме бебит застрахованы да бит интерегене ме көмүскүбүт. Иген раса боле туах не то, что конфликтная ситуация бул бакка, бир эмет эттэ хим бир туах вопрос түнгән келер болды айтып, то олону биги баарса бит бардым. Туах бардыгар тоду жомбут интерегем бардан харсты хатылды. Бу эби страховкалаган. Багат дүнө страховкалаган. Кине ханнык түгөнгө менитине барабыны. Эмне болду ана холобура эн бири бен бири поликлиникага прикреплённый болгон деп атты. Жи холонна жаңын онтон болгана холобура эн например үлеги терилтен яха добровольный медицинский страхование полисине яха берер. Онтукан болгана ол полисин ке улахан туактар исследованиялар баралдар деп албатта жи ымырты да болдун узи да болдун эбетерханнар обследование барыханна деп атта ол туака түгөнгө кенеде именно эби болан добровольный медицинское страхование полиге эяха көмөлөр Ota kaya bar poliklinika anna diye dekho. Da khanduk bar poliklinika epitim kurduk bihige jukuskere ihinen bolbakka bir hawru koratlarga Moskvaga, Sankt Peterburgga, Novosibirsk, Irkutsk ege toga koratlarga megitalibit. Oru desse bola bihi Koreyanik tüle giretibit. Birinin bolan eti pandemiyene hevesten ege toga da havaldan turar, baka inen öle lebetbit. Olehin bihi okulara tuaktar bütün da zastrakovan edder bütün obsedovaniya khanda bara gıdırkahtakbit. Onda te epitim kudu putyovkanan eti rehabilitasiya den хачуй. Бирген бол эти бияха Белокурихага, эгенде бедер чөбө программалар дахтар. Реабилитация после коронавируса ден. Инне Новосибирская область чөбө Сибиряктин санаторий бареме, он на мегаталыбыт. Эти Сочига, Анапага, Кафмин боду везде барыктырмыз. Анан чөбө ачыла битеге тускутар тухан харымтан чакчы жаны ки дур бу тугу баратан атлаханлык коёп. Продуктар анлык коёп. Онтон дур обене Kihat lahanı bekler. Yeah. Ondan erdetten de Robin'i görünen bu düşepçe diye de gane anadde seti bahatına istirhof kalanahın. Mehnek pe cahamet tuhalağı bos. Bir hoca bu salı aptı kuluk. Sandal saz kalan herin sanatın atan bahsi. Ne dağın bırakın nige kerehelen turan olaca. Tüy ola bile daktar günü bugün hağlamına kurduk bu olla. Mene tühel bağı kutu yaptı? Ata hindi arayı tuha kurduk. Amtan nah bolların kurduk. Nah akırını bol bakka arayı da kutu abit. Batutçu olstuk. Онна мен туугун кутабым. Бир амтандан берем. Туугун болгону колдорун хал баки куппат, потому что болгону агара тусам тан нак болгону атын амтандан. Амтандан сен киби. Аны мен бу маслагын куту. Кунжуттан маслан кемли бете чөй бамтан нак болур. Онны үдүнөн биги бу куян барамыт, бирген амбастан бу куябыт. Түгөт, мен алабыт. Онна манна биги семечка бетин тамалатан кеби. Остория бар да тебе, араб осторията. Али Баба и 40 разбойников. Олон танкат биттен тәлләр дип күн жуду. Тоғаленна сим-сим откройса дилер ди. Сөп. Ол сим-сим ден бит, күнді күр ачы бит. Бу, күн жуп бұ дәбіт. Хата ди. Ол күн жуп бұ дарылдың ден сим-сим откройса ден ой тәлләр бит. Маны тұбы күтет бі хесет рәмбет дебіт, маны шыпады бүлі дәбітін көрдер ойқа көр ачы бітігер. Ол сөш өлдік олақ шақшыттан бұ көхәсін бұ атыра бірағаныққа Kaya bakar erki yeti bana barıştı öde gastan kadırın hep. Keren aran kıttı gavuk. Kıttı gavuk. Doğru dağın bağısıttı. Ercun bağırsar gibi tuttum. Bu kördü bitti. Hani barı tuttuğa kilerin ama bu hıta kıttı anlatın. Bir de hegar kuru kutun tırtı tuttu bitti. Kıttı gavuk. Bilegin bir hikaye gaz reklamatı tuttuğu gibi bırakıp. O kentten kündükür açıbı sağlık gittin. Cez ösü tuttuğu. Aslı bütün bir hikaye.
Antinina sih di hindari ala. Bihinin bil gaul. Күндүк эле шабит ашыктар бириге бияха антенина же үс бүлүдөтүн бири генерал кудду билим бии респап булакпына бу кадда пана калатын бар келле. О теми нига сас болор булакта. Антага бу теми Аллах барастуй эки хемия холбура бейдин керен арыгарым оңорунсу. Манда бияха нада курага ола бетер бала хаппыт абрикостин болор. Йогурт сливочный, грецкий орех, кырты пала мерчигинан, онно булана шоколад, ну молочный или темный болот. Вот. Бо бигу курага бутун болла аны эрдеттен ари сымнатар бирки бети кини катанах болла айтып. Орын сымнатар надаттан кратук уга тарабы. Уга эветер болла аны аханны кемет ати синовый сок, любой сок так амтанын берер курду. Че бигу. Аны тарелер ки? Ну, где-то то курду, че бири ки час курду хатын надо, хымнын надо. Кини бети ола хымнас еще бай болла. Так, аха бирген болла аны бо ихипите блюдо бутур еще бай так оформиган ахпыт. Мантан ола бут бири. Оны болла аны аңарды бит. Да, маннык аңарды бит. Аңардан барамыт, бурдык ура бит. Кергеде бит. Антон Йотон, хем бирте билен тура яха иллен кемден улах ага як булуктах, олар әрі иллен кемге тулуңыр гына бир оны. Ото мен иллен кеммер истене бин, бая бин. Онна то кихин ар жетерер оба болла айды бат тази. Хайын дөттүгер, хас дөттүгер, кихин бир халгынна хачын бағар. Олен болла мен бэм, бле подругалар бүгін кытта. Оно манна хаджар бутун айылга хаджар бутун сөбүлү бүт. Холобура бу туах 23 февраля Эрджон Нур күннөрүгөр бий боллана подлётка рыбалка баран келбек бүт. Туах бутунан ал балыкта атылы да. Баяна гүл бересте. Баяна бүт кырады болу бересте. Наха шөйдө за то хыннанны бүт. Бүт Эрджон Нур бутна гардыла айты бүт. Мин ем билеген бүт тоғын икелек. Орын боланы бүйге бүт аймақтар, бүйге түрі бүтір боламыд, әбіхәр бүлі мияқы мұста бүт, ем мейін күт олар. Орын боланы... Ияғатер болған тұғыр. Да, иябетер болған тұғыр бүт, кенене ағарды бүт. Оны то, әме боларын күрдіген бір бүт, бір дебрюдалақ кебі күді бір дебрюдалақ кілелдер, бәм әме аспан астығы б Бүгін бұл астан кәсі бүлігден тасын, астырығынды, қатылығынды бәдір? Қатылығы құнды, қолығы бір оқында қатылығы құнды сөп. Балық бар болан хем бір астығын. Отта хем бір әбі оның маңдығы сала, торт, етті торды микроланы мәстығын, ол күнімен білген кеге қолығы біремен қоқ болағына инстаграмтан, онтан мантан көріңгіне бітір кулинарны маңынартын атлағаған. Бүгін Игназ үші торттырың оралдыр. Оның кете, социалың әтімінің көрді құны, Мені тұдай дүйгінде мәнді кәнер әліппендейінгі. Мен қобыр ұлық, хәттеті де көрді құпына ұлық. Көрді құпына нағаш өді барсын ұлық тұталар қаттала ұлығын. Уу, деп әнді қатабат әліппендейінгі. Ото біле, кеге әрейдан хен асқы сұйынна қоллақына хен бір тұғықтығын болды айды бітті. Сразу өйденір құрды. Та, бігі бұл бастығы слой бұтын ұрды бұт, абрикос бұтын. Бігін болланы, бігін манна, бұл грецкар яқпытын күрдік тамалатан ұлы бұты. Манны тамалатан ұлы бұл ұлық барысты, үші бай. Әрехаләді бүйтмәнді. Білігін бүрдігер әмен әті абрикостар бұтын ұрталы бүйт. Хақа хелгер хүн елің ұрдық деген дұу тастай дұғар? Ото бүйге туақ дейбі күрдік. Оның маңна хен өтті әмен подругалар бүн күтті әмен бара хаты бүт. Грузияға хаджып бүт, Чехияға хаджып бүт. Хен оның маңын керетелі әбіп бүт, Европаға айын хаджытыла бүт. Ото ол күнің барын кейге хен бір түрі әбіп дойдута сыңдәнер мен аға шөй болды әч. Мен ем дойдута өлі өхме, күлі ақары. Олан нолық туаққа да хуақ олық маңа туақ тияқы. Хақа әрігер суақ күләш бар. Өші барды ұғыты түйе түстәне көмбақ бұғайта таққар, олының хайын олы хөтілі үйджан. Наған шөй болар. Бір слойыны күтті бұд, екі слойыны мен құрабыд, ол кәнеттен әмейі маңдық әрекәлігін беребіт. Түбі грецке әрекәніптен асқа қамағырық тұрталды? Оны маңдықан болғаны кейі өпші әрекәне сияқтақтен. Әпті кейігі өйігер, дұробетарды туғалақ маңдықан. Көрдің құны ол біле сағамен сұрақ тәріктен оқ. Құрымдай ағағалар. Бұл дүйінен де білеген тоқты йогурт бұтын құта бөте. Йогурт бұт болған мантық сливачынен болар. Бұл күйен барамыз. Чөй байды біле тоқ тарғат алыд. Тарғаты құта бөте. Мантықан болғаны тоқ біле дәжі ұстолың болуың енене тө әдеттен ұрғын дөне пропиткаланы түйірін құрды. Отчағын өсімен негес болды. Бұл дүйер білеген тамалатады, шоколадын тамалатады.
Төһөр бахлыктан тугал. Ата туах для красоты девкуда на каркыам там директу. Табылыны пахпатта. Табылыны. Бекке чөбә дә төр калыр ивекке. Атан эн даганы ин кухня хасты соусын була. Да. Ми хада табылыны була атта. Хасты бәт брасты дюк омран кояк белән кулдады. Аны тобы халан халды. Барин бит. Сия. Сия. Ал тобы табылды бар. Хәп мәндә бәт түргәнне бу. Мин нигәс аһабиге астан кәпсиют мәндә хәтта рәсемдә күрәшеп тәхнәтә якка бихе хатухнадатын. Так, бихе хаваланы әбәһәт курага, кураганы әлде инчете уран. Согат гымнырын, оны согат ахрын тухгар. Онна грецкий орех. Тоха йогурт сливочный, онна шоколад, тёмный или молочный. Вот там бихе хаджа бери бит сама, я были эдергали кюкюлях, кэтэхилях тюгене. Чугаханы хер, окурду, джа бүгінгі күн ұстата бұған тәйіне кәтір астағы дүрділер бүтін жәбі деген амсайын көрек бүтін. Бұған тәйіне ұрттан жәбі хе бір өкпіт бұ оқ бұтығар түрдің түрді, аға сүйіс ағылан қыразысқа, онында білеген жә бүйекеніне бұға бұт. Орақ жонлар бұл күтігітін өбілен хилдер, Anda pernah tergantung kalau bed hotel kebetulan barang kerja kuat tu. Maksudnya bukan kau harus ter abra lah terbelah tu aja terkaitan. Iya. Ongoran juga kan? Ongoran kerja kan? Da. Waktu kau maharum mau hokkan ada? Itu beli ngah hokkan kau berat cahalah ter. Beda beli mete kelana kini bolehlah na beli ni kuduk tuh hir. Ah, malah kau tu mah cuci kan? Suka kelana hasilnya. Jadi, beli setir itu bolehlah. Kerja sudah betul, dan aku harus minyakas itu kerja tu. Bila barangnya balut perlu kerja selak, tak selak minyakas tu minyakas balut kat aja. Anak, mana aku boleh tahu Allah? Tapi balut tak. Minam saya. Bila barang mana bihi di sebelah tu, tergeti bihi tu tergeti tu di cerita korang tu. Kita am hawa. Luki, luki punya berapa? Aha. Anak cerai, basta gus razu. Macam. Sebiji mana balut pula loh? Sebiji horor bila anda beli tuah, nu balutnya ni mera setak pula he. Bu bila bihena bila anda beli, nah tuah sila harilah balut. On tadi suhu haus balut bila anda kereta bila anda sliwacne ada ikutan bi, udara tamala taldar. On tiasitin biruan, acanon tu kan emes sliwacne ada ni memtam biru juga. Emi luk tak. Если бы не давить же салат подор, не мям саякка. Так, бу салат подлане тох, нага, то балыкка хептях дий, бейте подлане миси бейе бай ту бире, амтане, вот он бунук. Бле, эти я не знаю, мне каянда гане чепчеки ахангин хубелилер ди. Улугун балы ходоре мям бу кахлугу купуту, барусто улугу мям куто хаят, алгана кахлугун балане бри манне өнүгер ишо байти кесте. Кунжута дита. Хадан амтаны бейрі олып. Хадан алық, ұраты оқыс амтаны бейрі олыпет. Мұн көрі әші бет әйе. Амтаны әйін әші өді бердің жақайдері. Әйін көрі-көрі кейі күнші күнжұт амтаны бар әйді. Салаты мінегес болыпыт. Астық бұрыттан да әмеген әқпар көрі әші өліпет. Бастары қаяндағыны бұру балан көліктері, бағырықтері әйемін. Антон, берем баллана. Минигас пилер кирип. Десерт. Манула мы бери лоска на себе. Я пипи курду холора кири тох. Порцелан. Порцелан бери дело, манду кому руха. Он ну кое-что табака стах холода это дело. Он ну бля хазбит кирам тогда не меня. Тогда я ретон джет агалар, а то джет агалар. Биян же он кетера туба ахиркен. Антон, бия хабиу нам тогда кухня в тера джетин бунат, то бия его бля лас пичалан бери хитела на ханка бирч. Амсаевут. Түбәттен ұлаған, ұшыны біле туға келер, грецкар яғата, онына туға келер, құрағата. Не ұшынан бай чөбамдан? Де тұқ чөдағаны. Оны әпекке қыбарта бұй тұқ түргені қоң ғолдалар. Әрі қатан әдір әкені әбей тұғыры чөбамдан әбен берілді. Грецкар яғын қырытық болам, әне маңық ағытыңық күлдіқ استیلگه این من دکتر پیر داده بوده. تو کنار گاهی هنگامی را بیتم ولار. اونو که اینتریه نیا خب بوده. اونو اینتریه نیا خب بوده. اولیم بولن یک کار دیگری که گریت کاری هم آماده بودم. اگر
тулгар онук греска антана. Канда би бирүдөн кире барууна чымнага. О, я. Ата баба мини гебеп болду. Ала мини гесе бите бите. Табылдыбыт. Антан энди бейлер бетин брахнин көсөсө. Дур де олучу. Ашыр бие хасаты бу. Кураган эми чакча бере дох компот күбүттө. Hami tapi lu berani dengan dia, ostung gue tahu dia tidak berlanga jawab bu hami cuma berani ini. Atau him biar biar beli keran dah pilih tenjau kurdu berani polar ebeh bereski bar bolar jadi bereski bar bolar biar ia berpolar berani kaya bereski stage. Urut polar beli tort onuk mana orang berbuat terite polar. Urut mini yang bolar polar all tordon orang etek ini oh iger. Bubu kita stage berapa berita tentang erjunga tort yang bukan kerja yang mana pun bukan nak. Это было так директор был. Тотойда. Угу. Вот он хасынга күнгә тон бу мәндик миннегез дисертте. Аны бу салаты тәмәнәк бар җан сүди җәхмәгатә гастлар булды. Аны тәбиһә күрә чыгып бер һәгәҗә бу бүгенге антенин кайны рецепттан бардан хурумму телепем үтәр төһәр бит. Бу тәтәкдә хурум бу тахта тәдер нәбит. Аны антенин тәбиһә бер бит кимик тәр торамыт. Күрә чыгып багана. Kerana ni berbahannya, kan? Yang ada di sini kerana angar dera, wna tuh baraban tuh bar jalu, kurut mana kostugut astah polun, ogolor gut, er jenor gut, dorobi polun nar. Tois kihya kabi hama nada lagi dorobia, dorobia kihya bar bolan bedin cuci kerana hertana, kini elbaga wna urduk sih her dihanu. Tuh wna bu kunai mungkin mana kan buka angar batter, hepto orang bolan mana kel bicara tu genjen tu hanamun. Чугас жаннор бун, подругалар бун, аймахтар бун. Онна күндү иебин Прасковья Семеновна Григорьеваны бу керең ардар жахталар күндөрүнөн ититиксиндик агарды дебин. Багарабын барларга дору бен. Дөрүн эмиеттен Прасковья Семеновна амияга дебин терде, дорубай, жолдак боларгар. Ондыктан андыйна Николаевната эйгин нехре дамен бу сахамистра кампания бары керең ардаргар итиистиң ардын эйгин нехре дамен терде. Ондыктан чахшыдаганы бу страховкалаһына гетэ медицина гетэгер бу бир сүрүн местенелер ондыктан индикетин даганыттан бу меха бар дигән төбле бу бехетер бүтүн курдук көңүл каянда бар страховка бүтүн анара модуна инде бакаттан би тугурдук көрүнгө мен таламмыт бебити кирсе дуру бердим бегор көтүгөр тебде кетер битигер эмне кыяк индикетинде берилле турарыгар ондыктан кампания титан кодон өстө да кеңен үйүнөн хайдан өттөн аңа да көрүнгөр бар булуктар булгач анда эхлаа тестиелери онуту келен херсе түгөл брахнерин хатисин анда күндүк эле шебетте бүгүндүк беги миннегас билүүлөр бүтүн каяндаган катылан көрөрүн түгөндөн туханамыт беги food life жен кулинарный студия мактал бүтүн билдирип өрүй бүгүндүк беги билүүлөр бүт эхханан чочулдан тахаларга күз кеме өйүл терек болорга баргыт нерсе түгөл келен хер керең ардар күндөрүнөн ити истиң агарда өрүй үйөрө көтө жаргетер онда жолдох түгөндөр эхха үксүйтүдүндөр онтон атынын эхха баратын Сахамистра компания катчылыгы. Мен деген сага хан көрсө кадере.